Ndizi TV waire biaso gende tokabo kwene kianga no gende tokabo wese mye kwemanya nemerobeli Auta gende tokabo to kwariganelia imegata seni kia Ndizi TV cheragire Chinsa Ikomi chebona mugoroba nanda sentu nende tokomera na sembe wa sekerenga yo kwene kia unatonyera kwa to kumanyanga nyale kwa baga gwate kakuru chingongo anene chinga kia basaki vaito wa mangana maya bagenda tokoba kwebusura na kwene kia buna banyale kwa bako ya sangirelia aselibo elimo tonyera kwa to sanga amonae emara kwa ya bono lio kwene kia buna Amayia goichere wetera ase enchire biorokererio niga korokwa Joshua utelitera na korokwa Josephat Amisi ngora nande ase kagitari getambe Bimano sana nyora bwigo mwancho muligeri maragoba yabo no Amayia na boko yabwatia gwetera chinchera chekerero litangani pigwetera so mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bwe gwetera sensemo elia YouTube buna Ndizi TV karibu sana unyara koba kwemanya nganyale koba gwate katuko chaka kurwase county ya Kisii anene kurwase University ya Kisii aise yobotenelio mo Vice Chancellor Daktari Ogechi anyale koba cha kiabene omurobulio bokwena na amayigelio gochia se aboro kiwa anene ime University ya sekerenga yokwenekinga banyera koba kwemanya anene amakongune mechando ensego se ensengi megenda tokoba gwetera ase chingaki echikolengana na Daktari Ogechi nigo atebire ekerenga ekenigo ekwenekinga kyanyere koba gosemia abana abanyere koba bagosoa ase University eyo anene kurwa ase eskuru elia yo bonchore ose School of Business munenchira ya muboyigo yo kobarigania inga chinchira abaranyara koba kwerene bitambokero banyare koba bagwekinia asobogimo bwabo bakera tuko chingaki echi anene obogima bogendrete koba bogo kongomusaki oitomelrede mu manyi no agete ekambi ase University eyo ya Kisii asagendete koba agotwariganeria amange kolendo tobatokere orobotiro kobwatia senchire yo gochutia Lero ekwende University yetu ya Kisii ya igoire mirango yaye elinde abalimu n'abatuki orwensengi bachega banyorana asaba ko robotuki bwabo balentre biri banyora karabale ko robotuki nebitawo balikire no bongaini obuya ko boje boli banyorere naho bacha gukora igase lero mambia na chuma na lituko ekerenga kerenekia conference ye ni ko yo gukora ebiashara na kurigia obotenenku bwense wet asengaki amangana achenchiria terminal ya kabere kale achenchiria sengencho tumayitenga semyake bere ya era tuwagate urerwa le corona bona iga ekwera nero resegnero gendete ya Russia ebinte avions bine ebinde avions na siasa endero na bigo chenchia mazingira se biashara bigo Togotigana na roboti urwase umusakio itomelere mu manya agende tokobago twariganira roboti urwase nchira yo boikirano mwancho muligireri neriringa emerobelio ya mariganio yo bwagachi anene bwe account aggregated industrial park me account ya Kisii bogendrete aseboigo botakiboka bakageire ko igorwa anene litukolia ngionere omwaziri bo bonchorelia imense ya Kenya Moses Kuria nonya nabonigo abamenyi anene kurwa asewodi ya bombaba ime constituency ya bomacho geborabu bagokeire egetambukero ikyo gya serikali enene kubwaterana amone serikali gose serikali ya county ya Kisii ise mu governor Paul Simbarati inga kwagacho anene kwa industrial park yo ni ukora chikobogo kwene kiabuna abantu anene abamenyete ase enseme ibanyale koba bakwenyorera emeremo kubwatekana no guchakiwa kubwagachi obu anene ase enseme yo mayego yo omonene nigo kageire ko chakiwa litukoliangyo ise obotenirwe serikali ya county kubwaterana na serikali enene ise yoborai anebo muwaziri wo bonchorelia Moses Kuria no nyane gana senere ma so industrial park yeti industry aina mbalimbali ebintu bire mabwe bire binge ebigezo balete oye baburi simete kwa section ebeke go down yeti simit iwe monto ko gore simit kwenye korubo sombo ko sekoru Nairobi ko sekoru Mombasa wale go down ye kare na we tawole simit ligo lilibekana so
ko kuchafua twara ya na ntuye na guchimeras ekerege ikirange gaiga abana baito mbanyore tigasia na into manyana bono ngone abande gaso industry na yito kwenye ligine loi wana anta gudenya ligeri sana nje na tena ka bori ngo na nyanda wote na mbona marago wango tanda na anta itna tenso gaiga ene gasia nene mono gachire gaiga ase en area yeto ya machoge twara saba ondobulens abe koma ya yose brenge bya gaiga nseme na kimo ta ndo nyota leo moki. Serikali ya Kenya Kwanza ise miaka 5 nigerengete kwenekia buna nyale kobaga gukirania eganga yayo kwagacha Industrial Park emerongo evereneyemo anene ase county ao okwana kurwa se county ya Migori magayo gochakiwa anene kumurobiri bubwagacha Industrial Park eyo nigo omwaziri bwobonchorelia Moses kuria tebire kirenga ekerene kyobwagachi anene bwemeroberio Industrial Park no kwenekia buna anene Kenya banyareko bagokonyeka gwetera soko leta ligesari yabo na kurua semigondo yabo na bwo kurua se chitugo chiabo goikirania ase Industrial Park elio banyareko bakwenyorera echiro ya beneri ndi banyareko bagokora obonchore bwabo ase enchire bwikiranu nonye nabo nigo kuria bwigate birekerenga gya kabiri no kwenekia buna abasae ase chi county echiechio omoroberio nyareko bogochakiwa banyareko bakwenyorera emeremo engaki obwagachi bwe Industrial Park echio chiranyareko ba chigochakiwa na mazao ambayo iko huko nje. Wale ambao wanafanya kulima mahindi, kulima mchele, kulima horticulture, wavuvi wa samaki wote watasaidika hapa. Na vile mmesikia mazao yenu yamekuwa yakipotelea kutoka kwa shamba hayafiki kwa soko. Ile tunaita kwa kimombo post harvest losses. Sasa vile tutafanya hapa, tutafanya aggregation, tulete zote kutoka kwa bahari, kutoka kwa mashamba, tulete hapa. Tufanye sorting, tufanye aggregation hapa. Tutakuwa na cold room ya kufanya storage hapa. Na wale watu watanunua kutoka nje, si watu watapitia Nairobi, watakuja hapa, wapitie hii airport yenu. Na natarajia kwamba vile governor umesema uta expand hiyo runway, tutafanya kazi pamoja ndio hata ikifika kama kilomita 4 hapo mbele, so that hata wazungu wa China, wa Hindi na watu wengineo wataweza kutoa bidhaa hapa wapeleke huko. Chingaki echechio monogeri bwe bunge enene Moses Wetangula nigo aboliri abachumbe ase bunge eyo anene kurwa ase nseme serikali na bali bakwamereria serikali banyareko bakwene ko bebekiranire amo elinde banyareko bagwetia emesuada gose kobeka amachiko aliara ene kebuna anyareko bagako gusuya anene egurube eyo anyareko bekorokana gochia ase abakenya gukwana ime ye county ya Mombasa magiga yokomerana ne sekta ya bantu gose abararia nigo Wetangula tebire boigo nigo serikali ya Kenya Kwanza gendete kobe kwenekia ngaya bekire emikakati kwenekia buna nyareko bugukirania chira cha magendero anene kurwa ase ebunge nene. Collaboration among the National Assembly leadership officers, including the majority and minority leaders, is crucial to effectively marshal this agenda in a bipartisan approach. Our nation faces formidable challenges, but they are not insurmountable. By standing united, we can lessen the burden on Kenyans. Tugotikana roboti ruaye omonogeri bwe bunge enene Moses Wetangula toike ime county ya Nandi bunenchira eyemo yo kwenekia buna serikali yenyere kobagie gusira abonchoreria abake ase chichiro ao litko lia lero ise ye wizara elioboerani na boigo ICT ise yomwaziri Eludo Walo nigachakirie omoroberio anene bokoena na internet ya busaguchia ase chichiro ao ime county eyo ya Nandi bunenchira meyo kwenekia unabonchoreria ababanyareko bakwegenderie gwetera ase obonye bwabo ase nchira ye mitandao okwana kurwa ase county eyo nigo atebire ngabono ya serikali ya Kenya Kwanza nenyareko bwe kwenekia sirire abonchoreria nonye bali abakabake ase chichire libanyareko bakwegenderia sobugima bwabo bwakera lituko ase nchira yo gusiro bonchoreria bwabo.
na wahakikishia ya kwamba hata tukiwa Nairobi tunaangalia maneno ya maendeleo, na mnaona hata mimi ninaanzia sana Jerusalem. Lazima tuanzie nyumbani. Mpango yetu ni kushughulikia matatizo ya mwananchi ya kawaida. Hii mradi ya mtandao itasaidia wakina mama kwa njia ya biashara. Siku hizi si lazima ukutane ana kwa ana na mnunuzi wa bidhaa yako. Unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, anaona, mnajadiliana kwa simu, analipa kupitia M-Pesa, unaweka kwa bodaboda, inaenda kwake. Magigaye serikali gwetera ase idara eliyo bonchorire bwerire koraria nga gochakira mutinyo gocho mutinyo Ikomi nigo ense ya Kenyera nyare ko bage gochaka korora anene embura eli nino bono nigo botenerirwe chi county abwa chakira ko bokwirigania eliyo kweneke buna bwanyare ko bokwena no bosemya gochia saba menye be chi county gati chi county echo bage chenyare ko bokwirigania ne county ya Migori ise wizara ya bachenu ase bachakire omorobiri bogotarira chisukuru ana koena nobo semya igoro anene yamabe aliyaranyara ko baga guchiko baga koletwa amone mbura eyo yeli ninyo boigo nigo abanyagitari abo banyara ko bago semya bana chinchera boigo chugwetanga anene na oborori bwa malere gusesosera obubokagere ko babo koletwa amone chumbu anene engaki yembure ninyo eranyare ko bage guchaka gutwa. Doing this, we chose to come to Mbita because the area here we are working on, it's a bit far. There's a few some kilometers so that you can get to the next health center. So we saw there's need, and it would have served better to the special group of kids. The doctors are taking time to interview all the students that present here, and this is, I think, is a very positive sign. And obviously, in this region, malaria in the rainy season is still a big problem. But in school, you also see skin diseases and worm diseases that need to be treated. That need the county government and the national government to find a way. Like today, I met some children with sickle cell, and sickle cell it become a challenge to our community because the number is really rising, and there's no proper attention, or we still don't have centers dealing with sickle cell in our county. But I believe that the Ministry of Health, the MOH, will find a way. Okoborwa kwemeremo ase abasae nkati ya emechande menge nyare kobaye korokana imeyense ya Kenya nabo iganyare kobaye koirera abasabange gwesoya amo nobosaria nabo nakige kogera litukoria rero obotenererwe county ya Kilifi wanyara kobogo chaka kwena na maigerio anene gochia asaba sai wetania chimi sano buna chinchira bananyare koba bagutumia emitandao gose digital elio kweneke banyare koba kwegendereria na korigia boigo emeremo no bonchorire abaranyara ko bagwesana na barabo echingaki bagende to ko bakweneke nga bakolire chisemi cyabo bagukwana kurwa ime county ya Kilifi nigaba sabu abange banyara ko bagweso kena bwigwa kero butererwe county ya Kilifi ngambye mono kweneke buna banyara ko bagosirwa na baro banyara ko bakumanya bagotwara obumanyi igoro yemerobelio yekerero baranyara ko bakwegendereria asobugima bwabo kubwa la ukosefu wa kazi. Na katika digital economy kuna nafasi nyingi, ni vile tu unapata vijana wengi hawana maarifa kama haya. Ndio maana unaona vijana wengi wamejiandikisha kwa program kama hii. Ya vijana 500 kutoka wadi mbalimbali huku Kilifi County scholarship wataweza kusoma kwa muda wa miezi 4. Tutawafundisha vitu vingi kuhusu digital skills, ambapo baada yake wataweza kutumia hizo skills kutafuta riziki. Tukutikana nsemeto soe sensemo ya siasa sebo igo ensemo ya baraibaka mwene leadership forum kurwa sorogongorwa centro banyareko bagweso kelitkulia rero isi yo murai obo oyole boigo mokonyi bu murai bwazimio matakarua na kugendera kugikeria obokoreri bwa serikali gukwana anene na chinyomba chobararia nigo matakarua atebire serikali taranyara ko bigwikirania chira gati yabo kwenekia buna anene egurube endito iyo mo Kenya gwetera aso
konga kubugima yenyarire kobage go keigwaga gukwana boigoni go matakarua atebirenga okomenteka kwerigori iria mabuta na boigo komenteka anene kwa ebango ngati ebitambukira serikali ya Kenya kwanza yenyarire kobagi koira na kwenekia buna obugima bwo Kenya bwanyare koba bokoba oborito botambe kubwa la ukosefu wa kazi. Na katika digital economy kuna nafasi nyingi, ni vile tu unapata vijana wengi hawana maarifa kama haya. Ndio maana unaona vijana wengi wamejiandikisha kwa program kama hii. Ya vijana 500 kutoka wodi mbalimbali huku Kilifi County scholarship wataweza kusoma kwa muda wa miezi 4. Tutawafundisha vitu vingi kuhusu digital skills, ambapo baada yake wataweza kutumia hizo skills kutafuta riziki. Kwanza tunataka vijana wawe wanajihusisha na teknolojia. Na vile biashara nyingi dunia hii leo inafanyika kwa mtandao. Ndio maana tunasema kwamba ni lazima vijana wetu waweze kupata ujuzi wa teknolojia. Oroboti ururwaye mathakaru ancho murigereria norogotoikira kuyoaka omosumari Amayia Chinsa Ikomi asenchire ubwenge emaragoba yabono ulinyara koba kwenekia buna anene Amayia gochere gwetera sumone we manyariga korokwa Joshua Auta na boigo ulinyara koba kwenekia buna Amayia agochere gwetera asenchire chipicha na boigo lioge niga korokwa bigari nchama ritera na korokwa Josephat Amisi kokaniria omorogoba omuya na boigo oborigererio buya bwemerobere tigarete migeta seni Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Bwangoiga ime ya Ndizi TV.